Dan telah menyebut oleh Syekh Buni, disebut oleh Syekh Buni bahwasanya syajaratul wujud. Ya, kan? Syajaratul wujud bak kayèe wujud. Meukeusud deungon wujud inoe keujadian makhluk. Keujadian makhluk nyoe, keuadaan makhluk nyoe, keubeuradaan makhluk nyoe lagèe ibarat bak kayèe. Meujampu-jampu. Na ôn, na cabeueng, na bak, na pulom, na peureudèe, na boh, na ranteng, kan? Ha. Nyan meunan cit keujadian ata nyang geupeujeuet lé Allah Taala nyoe. Macam-macam dum. Geutanyoe peuet boh kayèe. Ha. Toh nyang peureudèe kayèe, toh nyang bak kayèe, nyan mandum na geupeugah. Ha. Cuman keumudian geupeugah inoe, bercabang ia daripada bismillahirrahmanirrahim. Jadi nyang cabeueng bak kayèe wujud adalah bismillahirrahmanirrahim. Jadi cabang jih bismillahirrahmanirrahim. Dan bahwasanya sekalian alam itu berdiri dengan dia. Ha. Jadi ubena alam nyang maujud laén mandum teudong ngon cabeueng. Nyan ibarat ôn, boh, ranteng, pat duduek kan bak cabeueng. Bak bismillah cabeueng, ubena makhluk nyang laén mandum iduek di ateueh cabeueng. Jadi di ateueh bismillahirrahmanirrahim. Maka karena demikian itulah, karena nyan kheueh, barang siapa membanyak menyebut akan dia, soe nyang le baca bismillahirrahmanirrahim, jadi hebat ia pada alam ulwi dan alam sufli. Alam ulwi dan alam sufli. Alam ulwi arti alam tinggi, alam sufli alam bawah. Di langèt ngon di bumoe. Jadi meunyoe geutanyoe tabaca bismillahirrahmanirrahim, kayém tabaca bismillahirrahmanirrahim, nyoe geutanyoe meugah, hebat geutanyoe, baik daripada penduduk bumi dan penduduk langit. Makhluk Allah daripada seluruh kainat nyang makhluk Allah. Cabeueng jih bismillahirrahmanirrahim. Maka bila geutanyoe kayém tabaca bismillahirrahmanirrahim, nyoe mandum penduduk dunia nyoe, mandum penduduk alam nyoe, boh nyang ateueh, boh nyang miyueb, hebat geutanyoe. Sabab geutanyoe ka biasa ka taturi cabeueng kayèe lagi. Ha, ka taék ucong cabeueng ka, cabeueng kayèe.